Hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib tug me nyuam ntxhais, nws lub npe hu ua Nkauj Lig Yaj. Nws yog tus me nyuam no na, nws xyoo no nws muaj hnub nyoog yog 10 xyoo, tab sis mas nws sab caj npab zoo li no nws tsis paub loj na. Mob nws sab caj npab li no. Raws li paub mas yog thaum xub yog cab laub es tsoo, nws tawg me ntsis xav caj npab, tiam sis cov laus tsis paub hais tias zoo li ntawd no ces tsis muaj nyiaj thiab tsis kho, ces zaum no los zoo li no lawm na. Kuv coj peb mus saib, ho muaj lub siab hlub tshua pab txhawj txog thiab no los nej ho tawm lub tswv yim hais tias peb yuav ua li cas thiaj pab tau tus me nyuam no ua ke yom. Lawv txom txom nyem na, lawv lub tsev li no xwb. Hais kiag tias luag tej mas luag yeej nyob tsev vov vuas lawm, tiam sis lawv txom txom nyem, tseem nyob lub tsev vov nqeeb zoo li no xwb, me nyuam los coob coob thiab. Ces saib uas koj sim piav soj hauv paus ntsis yog li cas. Sawv daws nyob zoo sawv daws, kuv tus me nyuam no, nws txhob txhob paub, nws coj cab laub es laub luam me ntsis rau nws sab tes qhov ntawm no xwb os, sab tes qhov ntawm no xwb, tawg me ntsis xwb. Nws cia li kaj rau tej no, tej no, ua qog tas tej no piam tag es sawv daws puas muaj dej siab pab? Kuv txom txom nyem, kuv kho tsis tau kuv tus me nyuam, sawv daws puas pab na? Sawv daws puas muaj lus dej siab pab kuv, sawv daws ho pab kuv tawm lub tswv yim pab kuv coj kuv tus me nyuam mus kho. Tsis muaj ib kis nyiaj kiag, kuv txom txom nyem, kuv coj tsis tau kuv tus me nyuam mus kho. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov Hmoob sawv daws, sawv daws puas pab tau? Noj siab sawv daws puas pab tau kuv tus me nyuam coj pais kho, kuv txom nyem kuv kho tsis tau li nawb. No yeej yog mob los ntev lawm ib tug me nyuam no. Ntev puag thaum nws nyuam qhuav txawj mus kev nuj nrheev xwb ces kuv mus teb ces kuv tso tseg rau tus hlob zov ces tus hlob tsis saib ces nws coj cab laub, laub vau los tais nws me ntsis xwb, nws cia li kaj zoo li no los. Nws yuag yuag li no lawm na, kuv coj nej mus saib, peb mus saib thoob plaws nws lub cev nws zoo li no yom. Txhais caj npab ces zoo li no lawm, sab nraub qaum no los cia li su li no thiab, sab nraub qaum no cia li su no thiab. Sab cia li o ua pa no yom. Yeej yog muab saib los yeej hlub nws kawg, peb qhia ntawv rau nws, peb ntsia ntsoov nws los puag thaum me los yeej zoo li no ib xyoos ces sab caj npab loj zus loj zus tuaj lawm na, no na. Leej twg ho twb coj mus kho kho nram hoo maum los thiab, tab sis kho tsis zoo li os. Tsis paub, tshua tsis paub dab tsi li os, thiaj coj mus kho nram hoo maum ob peb zaug los tsis muaj nyiaj thiab ces mus mus tsis zoo ces wb tseem tsis paub coj mus kho txawv teb chaws rau qhov twg li. Tsis paub ua cas li os. Xyoo no koj kawm hoob dab tsi los? Kawm hoob tsib. Puas xav tias yuav kawm ntxiv na? Tsa koj sab tes koj sob. Tsa koj sab tes sob, koj tsa puas tau? Zoo li no xwb na, tsa tsis tau na, sab tes no hnyav heev na. Koj txhais tes zoo ko koj puas tu siab os? Puas xav kom txhais tes zoo zoo li luag tej na? Xav los? Puas xav kom muaj leej twg pab koj os? Xav ces koj hais seb puas muaj leej twg pab koj mas. Leej twg hlub tus me ntxhais no thiab no ces tus muaj nyiaj los ho muab nyiaj pab seb coj mus phais puas tau nws txhais tes na, ho tus paub tshuaj los ho qhia tshuaj thiab, seb ho puas qhwv rau nws txhais tes ho puas ntxim na. Txiv hu Lis Pov, nws niam hu Yeeb. Leej twg ho xav muaj lub siab hais tias pom no hlub tshua txog tus me nyuam no thiab no los nej ho pab tawm lub tswv yim hais tias ua cas puas muaj yam tshuaj twg kho tau pab tau no los thov sawv daws ho sau ntawv rau hauv no. Kuv mam li ho mus nrhiav los rau lawv coj los kho tus me nyuam no. Yog nej pom qhov no lawm, qhov uas YouTube no lawm no ces leej twg hlub tshua ho sau ntawv los no na, sau ntawv rau hauv no kuv mam li coj mus nrhiav seb puas tau yam tshuaj nej paub ntawd coj los pab rau nkawd ib niam tub Ib niag ntxhais no na, seb neb puas hais dab tsi ntxiv. Txom nyem tab sis tsis txawj hais dab tsi ho txom nyem thiab ruam ruam tsis paub dab tsi li os. Ces li ntawd na, ua tsaug ntau, cas los cia siab hais tias tej zaum peb haiv Hmoob txawj txawj sib hlub li nyob thoob ntuj no tej zaum ib tug tsis paub los ib tug yuav paub me ntsis tshuaj ces sib qhia sib qhia yeej yuav pab tau. Li no xwb na, mam sib ntsib dua lwm zaus.